Ok, laengz zingh mienh muoz-doic oc. Wuov, se mbuo deix. Ok, wuov, se gorngv mbuo mingh wuov dental nyei wuov appointment, se gorngv mbuo zaih deix nor mbuo mv dungx nor zoux. Well, if you're late for your dental appointment, don't do this. You park on the second story, huh? Ok, mbuo mangc dien wuov Ging-Sou wuov, mbuo gorngv taux mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei jauv oc. Liuz aengx gorngv taux wuov mbuo baamh mienh mbuo qiemx zuqc nyei jauv, mbuo maaih, hnangv gorngv mbuo buonv-sin maaih lamh mun nyei jauv oc, mbuo qiemx zuqc wuov ndie-sai nyei jauv. Hnangv nor, wuov yie gaav daaih mbuo dauh dauh camv deix zoqc deix mbuo dauh dauh duqv buangh jiex deix jauv nyei oc, mbuo buonv-sin maaih lamh mun nyei jauv. Jangx zuqc wuov zanc yie nyaah mun nyei ziangh hoc, yiem Janx-Laauv bung nyaah mun daaih, youz jiex lomc go nyei, maiv dorngx mingh oc, mingh, oix zuqc mingh baeng nyaah naaic mingh go nyei, yangh jauv mingh oc. Nyaah ba'laqc mun cun mingh lungh muonz daaih bueix jienv haiz hnangv mba'mborng loc nqauz jienv dengh nqorngv nor, haiz nguangc, nguangc deix, mbuo duqv jiex mv baac mbuo maaih dauh dauh maaih qiemx zuqc ndie-sai nyei jauv liuz, mbuo yaac mv daan mbuo naaic, mbuo buonv-sin nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ndie-sai, mv baac gorngv taux mbuo lingh wuonh nyei ziangh hoc mbuo qiemx zuqc haaix nyungc? Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei lingh wuonh oc, nyei yietc liuz nyei maengc. Wuov, mangc gaax mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor wuov lorz lingh wuonh nyei maengc oc. Yietc nyungc mbuo buatc mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo lorz gong oc. Mbuo lorz gong nyei ziangh hoc, wuov mbuo buatc wuov job, wuov gong naaic yiem jienv, an jienv wuov post jienv wuov newspaper fai haaix nyungc fai wuov, ninh maaih ziangx gong nyei wuov requirement oc, maaih ziangx wuov, maaih zuqc doqc sou mbu'ziex hnyangx, maaih zuqc maaih wuov haih zoux nyungc gong nyei fai, zoux jiex nyungc gong nyei fai, maaih haaix nyungc nitv deix nyungc gong nyei fai. Liuz yaac meih oix zuqc, meih nyei gong nor meih zoux jienv norm gong nyei ziangh hoc meih oix zuqc zoux nyungc, meih oix zuqc zoux nyungc oc. Liuz meih nyei wuov, liuz cingx daaih nduov gorngv meih zoux mv deix liuz nzunc hnoi meih cingx daaih duqv mbu'naaiv oc. O, meih oix zuqc zoux mbu'naaiv, mbu'naaiv mong oc, hnoi-hnoi. Liuz cuotv liuz naaic liuz, ninh mbuo cingx daaih mbuox mbuo gorngv oc, meih nyei benefit maaih haaix nyungc haaix nyungc oc, duqv wuov yietc mong duqv mbu'ziex nyaanh oc. Liuz meih maaih insurance maaih haaix nyungc haaix nyungc oc. Liuz maaih vacation, maaih retirement plan. Mbuo baamh mienh nyei jauv mbuo qiemx zuqc, ndorm muonz qiemx zuqc jauv hnangv nor oc. Mv baac mbuo mangc taux Ging-Sou nyei jauv hnangv naaic, mbuo gorn mbuo mangc Ging-Sou nor mbuo daux gaux diqv dien oc. From now on, I will not speak English because most of the presentation I put on English word there. So just follow the book and chapter. Mbuo lomh nzoih daux gaux daaih. Laangh jiex tin-dorngh Diex, laengz zingh meih Ziouv cing en, yie mbuo ih hnoi gapv zunv doic taux naaiv daaih oix hoqc meih Ziouv nyei zien leiz, oix hoqc gan meih Ziouv, hoqc gan meih Zaangc Diex, zoux horpc meih Ziouv nyei eix, dongh meih Ziouv laengz nyei ngaengc waac yie mbuo ziouc haih duqv zipv dongh meih Ziouv oix ceix bun mbuo nyei fuqv. Laengz zingh meih Ziouv cing en, Zaangc Diex, tov meih Ziouv dorh jauv yie, yienx jauv yie, dorh nyei baengx gorngv bun yie mv duqv gorngv dorngc waac. Laengz zingh meih Ziouv cing en yaac tengx jienv mienh muoz-doic, muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh meih Zaangc Diex Ziouv. Ih zanc yie mbuo jiez gorn longc norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Mbuo mangc dien wuov, mangc dien wuov nyei sou wuov yiem maaih buo norm, biei norm คำถาม, yietc zungv daaih doqc wuov deix waac oc, yietc zungv daaih doqc wuov deix waac naaic. Today we have a Q and A and the requirement, how we deserve to be God's child. Da'yietv nyungc, wuov yiem Matv^taai Sou, Matv^taai Sou wuov 19 zaang 16 yiemc, wuov nyei, ninh gorngv naaic gaax Yesu hnangv nor haih duqv njoux oc. Nzunc hnoi wuov dau nyei waac, dau nyei waac ninh hnangv nor gorngv oc. Zungv daix mienh bungx douz, mv duqv hienx auv hienx nqox, mv dungx zoux zaqc, mv dungx zoux jaav zorng-zengx, oix zuqc hnamv taux suonc mbuo ganh nyei diex maac liuz, aengx hnamv mbuo laangz zaangc gorx-youz hnangv hnamv mbuo ganh nor. Yiem Matv^taai Sou 19 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv oc. Yiem 22 yiemc oc, mbuo nyei, dongh mbuo ganh naaic daaih nyei liuz, Ging-Sou dau daaih nyei waac liuz, wuov nzunc hnoi mbuo ei nyei fai mv ei oc. Mbuo mangc 22 yiemc. 22 yiemc mbuo nyei action hnangv nor oc. Hnangv jiex maaih tix nanv hnangv yie ganh zunc mv zeiz. Baengx gorngv jienv mv jangx zunc aqv. Mbuo hiuv duqv liuz aqv, Ging-Sou mbuo naaic liuz aqv, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Liuz nzunc hnoi mbuo mangc gaax mbuo nyei buonc, mbuo nyei wuov action mangc gaax oc. Wuov mbuo nyei gong-buonc, wuov, yiem naaiv wuov 22 yiemc oc. Mv dauh mienh ninh naaic nyei ziangh hoc ninh se yietc dauh benx guai nyei mienh. Ninh funx ninh hiuv leiz nyei mienh, hiuv Tin-Hungh nyei mienh, hiuv nyungc-nyungc longx nyei. Ninh naaic liuz, nzunc hnoi Yesu mbuox ninh gorngv, oix zuqc mv dungx daix mienh, mv dungx bungx douz, mv dungx hienx auv hienx nqox, mv dungx zoux zaqc, mv dungx zoux jaav zorng-zengx, mv dungx, oix zuqc hiaaux suonc domh mienh, hnamv domh mienh oc. Mbuo hnamv mbuo ganh nyei laangz zaangc gorx-youz, hnangv nor meih ziouc duqv njoux, mbuo ziouc duqv njoux. Liuz hnangv nor, Yesu mbuox liuz ninh aqv. Wuov nzunc hnoi, James, I think still little loud. Nzunc hnoi ninh oix hnangv mbuo mienh waac gorngv, oix nor, Janx nyei waac gorngv justify ninh ganh oc, oix justify ninh ganh gorngv, wuov bun ninh gauh hiuv longx naaic nyungc, bun ninh gauh duqv longx. Ninh gorngv, mv deix naaiv yie zoux longx nzengc aqv oc. Mv deix naaiv yie dunh yunh nzengc aqv. Mienh muoz-doic, mbuo mouz dauh mienh mbuo mv dungx gorngv mbuo dunh yunh nzengc oc. Dongh deix mbuo zungv za'heix mbuo zoux mv duqv, dongh Yesu mbuox deix mbuo zungv za'heix zoux mv duqv. Mv dauh mienh, dauh fin-saeng ninh gorngv, mv deix naaiv yie zoux jiex yiem fai nyei daaih zoux daaih dunh yunh nzengc. Yesu gorngv hnangv nor nyei aqv, meih nzuonx mingh maaic, meih oix gauh dunh yunh naaic nor nzuonx mingh maaic nzengc meih nyei jaa-dingh jaa-dorngx gan jienv mingh, meih duqv longx aqv. Mienh mienv nyei mi'aqv oc. Yesu mv zeiz heuc mbuo nduov nyei maaic nzengc meih jaa-dingh jaa-dorngx gan jienv mingh. Mv baac Yesu gorngv heuc mbuo yiem horpc Tin-Hungh nyei zeix oc. Se gorngv mbuo mouz dauh mienh haaix dauh sienx Yesu, mbuo sienx Yesu mingh tin-dorngh, oix zuqc zorqv mbuo nyei lutv maaic nzengc, zorqv mbuo biauv maaic nzengc nor, I'm the first one walk out the door. Maaih deix mbuo yiem jienv naaiv, yie naaiv gorngv jienv mv baac ziangh haiz zungv piutv dangh cuotv, mbuo zungv jangx buatc nyei. Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv. Yesu waac mv zeiz hnangv nor gorngv. Gorngv heuc wuov gan longx ninh, muangx ninh nyei waac. Mv baac mv dauh mienh ninh wuov oix wuov, hnangv gorngv ninh dunh yunh haic nyungc. Yesu gorngv mbuox ninh, se gorngv meih gengh dunh yunh haic nor, zuqc hnangv nor zoux. Maaic nzengc meih jaa-dingh jaa-dorngx gan jienv mingh, weic zuqc Yesu hnangv nor dunh yunh oc. Ziouv Yesu hnangv nor dunh yunh, ninh mv maaih jaa-dingh, mv maaih jaa-dorngx. Ninh gorngv wuov, ziqc juv yaac maaih dorngx bueix oc, noic yaac maaih dorngx bueix, yie baamh mienh dorngx maiv dorngx hitv oc. Liuz, kungx Yesu dunh yunh hnangv, mbuo mienh mv haih dunh yunh. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo mv haih dunh yunh oc. Liuz, da'nyeic kang question oc, wuov, fih hnangv nyei. Wuov zanc maaih mienh camv nyei, ninh mbuo daaih muangx Bide mbuo, muangx sai-gorx mbuo zunh doz oc, weic zuqc ninh mbuo ding liuz Yesu, Yesu daic mingh biopv jienv aengx Yesu panh nangh faaux lungh mi'aqv. Liuz zunv hnoi sai-gorx mbuo duqv Singx Lingh daaih zunh doz nyei ziangh hoc, sai-gorx mbuo gorngv, dongh mbuo deix mienh naaiv, mbuo ganh daix Yesu oc. Dongh wuov mbuo njoux Ziouv daaih mbuo ganh daix, mbuo ganh ding ziepc nzaangc jaax, dongh mbuo deix mienh. Naaiv wuov deix mienh haih liemh zeih haiz hnyouv mun daaih gorngv naaic gaax, nyungc yie mbuo hnangv nor zoux oc, cingx haih duqv njoux oc. Da'gorx mbuo gorngv, goiv hnyouv guangc zuiz, jiex wuom nyei leiz, duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, yaac duqv Tin-Hungh, duqv zipv Tin-Hungh nyei Singx Lingh oc. Maaih mienh camv nyei goiv hnyouv oc, maaih mienh camv nyei hnangv mbuo nor goiv hnyouv guangc zuiz. Liuz ninh mbuo yaac jiex wuom nyei leiz. Yietc hnoi lungh ndiev ninh mbuo maaih 3000 nyei mienh, 3000 lengh mienh jiex leiz oc. Liuz yie naaic mingh aengx jaa tipv jienv tipv jienv mingh, tipv taux zanc, taux mbuo zanc norm ziangh hoc oc. Mbuo buatc ninh mbuo action hnangv nor. Da'faam nyungc, da'faam nyungc mbuo buatc wuov deix sai-gorx mbuo zuqc wuonx jienv nyei ziangh hoc, loz-mbaang mingh, ninh mbuo njiec qaqv baaux gau nzung loz-mbaang mingh, ninh mbuo zoux daic nzengc, mangc mangc mv buatc nyei oc. Goux loh nyei mienh, huaang zaangh zaang nyei mingh lorz wuov deix mienh, lorz sai-gorx mbuo oc. Heuc ninh mbuo biaux. Lorz gau ninh mbuo heuc gorngv yie mbuo yiem naaiv nyei mv dungx gamh nziex. Liuz zunv hnoi dongh wuov dauh maaih deix mun wuov deix oc, sai-gorx mbuo caux mingh liuc leiz, dorh ninh mbuo cuotv daaih. Aengx dongh wuov dauh goux loh nyei mienh aengx dorh jienv sai-gorx mbuo nzuonx ninh biauv mingh, nzaaux nzengc, fioux nzengc. Sai-gorx mbuo gorngv taux ninh mbuo Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux ninh mbuo zunh nyei doz oc. Wuov dauh zoux zuiz-mienh nyei bou gorngv naaic gaax, nyungc yie zuqc hnangv nor zoux, nyungc yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Fih hnangv nyei, dauh nyei waac ninh gorngv, sienx Ziouv Yesu Giduc, mbuo ziouc haih duqv njoux oc. Hnangv nor, ninh nyei wuov, ninh nyei gong-buonc hnangv nor, ninh ziouc gengh ei jienv naaic zoux oc. Ninh ziouc ei jienv naaic zoux, ninh mbuo zoux hnangv nor, Janx nyei waac gorngv immediately oc, jiex leiz nzengc, ninh mbuo jiex biauv mienh jiex leiz nzengc, gan jienv. Mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc dongh wuov maaih eix leiz nyei, horpc nyei, ei jienv zoux oc, ziouc duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Da'feix nyungc, da'feix nyungc se yiem Lugaa Sou da'10 zaang 25 yiemc oc. Fih hnangv nyei, aengx maaih mienh naaic gaax, yie mbuo haaix nor zoux cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc oc? Yie mbuo haaix nor zoux cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc? Yesu haaix nor dau? Yesu dau gorngv, oix zuqc hnamv mbuo nyei laangz zaangc gorx-youz, hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, longc nzengc meih nyei hnyouv, longc nzengc meih nyei qaqv, longc nzengc meih nyei lingh wuonh, longc nzengc meih nyei za'eix, hnamv meih nyei Tin-Hungh, yaac hnamv meih nyei laangz zaangc gorx-youz hnangv hnamv ga'ganh nor. Liuz, naaic nyei mienh, ninh mbuo oix aengx jaa zan Yesu oc. Aengx jaa ninh mbuo zan Yesu, oix bun ninh mbuo aengx gauh cing-nzengc deix nyungc. Liuz zunv hnoi Yesu gorngv, Yie mbuo laangz zaangc gorx-youz dongh haaix dauh? Yesu dau nyei waac ndaauv nyei. Ninh gorngv, gorngv taux gouv, gorngv taux maaih dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem mingh Ye^li^ko Zingh oc, zuqc janx-zaqc mborqv. Maaih dauh sai mienh jiex jauv taux wuov buatc yaac wingc jauv mi'aqv. Aav dangh maaih dauh Liwaai mienh taux wuov wingc jauv jiex mi'aqv. Maiv dauh mangc dauh janx-zaqc mborqv mun nyei mienh oc, maiv dauh goux. Aav dangh zoux gorngv maaih dauh Saa^maa^lie Janx taux wuov, mangc mangc buatc korv-lienh haic oc. Mingh taux zorqv youh dox jienv, zorqv ca'lin fioux nzengc, bouh dapv jienv ninh maaz, dorh jienv mingh oc. Mingh taux kaeqv biauv dingh jienv wuov bueix muonz wuov, ih ndorm mingh nyei ziangh hoc, zorqv nyaanh bun jienv biauv-ziouv. Liuz aengx mbuox biauv-ziouv gorngv, Meih goux longx laanh mienh. Yie nzuonx taux naaiv maaih longc zuqc mbu'ziex yie aengx bun meih. Yesu gorngv naaic gaax, Mv deix i dauh buo dauh naaiv haaix dauh nyei laangz zaangc gorx-youz? Yesu oc, dongh wuov dauh naaic nyei mienh se daaih gorngv, dongh wuov maaih hnyouv korv-lienh mienh wuov dauh. Mbuo mangc ninh mbuo naaic nyei waac yietc kang jiex kang, kang jiex kang, ziex kang naaic. Daaih dongh wuov deix waac dau jienv daaih. Liuz mbuo nyei response, mbuo nyei action, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo nyei mienh buonc, mbuo oix zuqc gan jienv mbuo Ging-Sou waac njaaux mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor nyanc, hnangv nor zoux benx kuv mienh oc. Liangv nyei Ging-Sou waac mbuox mbuo liangv nyei, mbuo bieqc hnyouv nyei, mbuo mv oix gan nor, mbuo deix zoux daaih hnangv bieqc hnyouv nor, hnangv mengh baeqc nor. Liuz jiex daaih mbuo mangc mbuo mouz dauh mienh naaiv, mbuo mv haih fih hnangv oc, mbuo mv haih fih hnangv. Wuov, mouz dauh mienh naaiv, yietc laanh yietc nyungc fiem-fingx, yietc laanh hnamv yietc diuc jauv oc, mbuo mv maaih dauh fih hnangv. Mv baac mbuo mangc taux yietc nyungc hungh hec nyei mangc taux Maataa caux Maa^li^yaa ninh mbuo i muoz-sieqv. Ninh mbuo ganh i muoz-sieqv, cien-cien nyei i muoz-sieqv, ninh mbuo ganh zungv hnamv nyei jauv mv fih hnangv oc. Hnangv nor, Yesu hnamv fih hnangv nyei. Yesu hnamv ninh mbuo i muoz-sieqv fih hnangv nyei oc. Wuov, Maataa nyei nza'hmien buonc, ninh, Yesu mbuo taux laangz nyei ziangh hoc ninh heuc Yesu bieqc biauv daaih jiex qaqv zorng-mbenc, gaanv jienv zorng-mbenc, mbuo nzauh jienv zorng-mbenc nyanc hopv bun wuov kaeqv mienh oc. Naaiv mbuo mienh nyei fiem-fingx daaih hnangv nor, wuov zanc mbuo yaac maaih mienh nyei fiem-fingx daaih hnangv nor, zipv kaeqv, dorng kaeqv. Yesu naaic benx ninh mbuo kuv kaeqv, gueix kaeqv nyungc. Yesu taux daaih, ninh mbuo huaang zaang nyei mbenc Yesu oc. Bun cing gorngv Maataa ziangx haih gorngv duqv joux waac cuotv nyei, bun cing ninh mbuo ninh hiuv duqv Yesu longx nyei oc. Ninh se daaih mingh gorngv Yesu, gorngv hemx Yesu, gorngv gengh Yesu mv tengx ninh oc. Liuz Maa^li^yaa zueiz jienv muangx Yesu gorngv nyei waac zunh nyei doz. Liuz, mbuo buatc, ninh deix ganh deix i muoz-sieqv maaih dauh naaic, ninh nyei ปัญหา naaic yietc zungv ninh mbuo yietc zungv hnamv Yesu nyei, yietc zungv hnamv Yesu nyei, mv baac maaih dauh nyei wuov oix taaih ginx Yesu nyei ganh nyungc. Wuov dauh nyei oix taaih ginx Yesu ganh nyungc. Wuov dauh nyei oix mbenc nyanc mbenc hopv weic ziux zipv kaeqv, ziux kaeqv. Wuov dauh nyei muangx nqa'haav hingv go nyei jauv mingh ndongc haaix go, mbuo duqv ndongc haaix longx oc. Nqa'haav hingv maaih haaix nyungc yiem tin-dorngh guoqv. Ninh mbuo i muoz-sieqv yietc dauh yietc norm focus. Yaac mbuo haih gorngv Maa^li^yaa lueic oc. Liuz zungv hnangv mbuo buatc, Maataa mv hiuv duqv lorz wuov, Maataa mv hiuv duqv lorz wuov nyei zien leiz oc, kungx hnamv jienv, mangc jienv minc zinh wuov zanc hnangv. Hnangv naaic mbuo gorngv, mbuo haih gorngv Maa^li^yaa caux wuov dauh butv-zoih mienh wuov siev mv duqv guangc ninh nyei ga'naaiv liuz, Yesu mbuox liuz ninh, ninh ziouc mienh mienv nyei mingh mi'aqv, wuov dauh butv-zoih mienh fai? Mbuo buatc Maataa caux wuov dauh butv-zoih mienh fih hnangv nyei fai? Maiv nangc fih hnangv oc. Maataa ninh hnamv Yesu nyei, mv baac ninh ganh wuov hnamv Yesu naaic, ninh mbenc Yesu, zipv Yesu nyei ganh nyungc. Maa^li^yaa nyei zipv Yesu ganh nyungc. Mv baac Yesu oix Maataa fih hnangv nyei caux ninh nyei nziex fih hnangv nyei zipv tin-dorngh daaih nyungc, mv zeiz mangc wuov menc zinh norm ziangh hoc nyei oc. Liuz, yie daaih mbuo buatc ninh mbuo i muoz-sieqv ganh nyei fiem-fingx yaac mv fih hnangv. Mbuo mv zuqc naaic gorngv wuov Yesu hnamv Maataa fai mv hnamv oc. Yesu hnamv, weic zuqc ninh mbuo daaih dongh norm focus, mv baac ganh peux mv dien oc. Wuov dauh nyei gauh liangv, wuov dauh nyei gauh ndo oc. Weic zuqc Yesu gorngv mbuox dongh wuov gengh jienv nyei, qiemx zuqc nyei, longc jienv jiex nyei, Maa^li^yaa duqv mi'aqv. Meih maaih camv nyungc haih kuangx hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo, Mbuo yaac fih hnangv nyei. Mbuo nziex maaih deix naaic mbuo ih zanc naaic nziex mbuo nyei fiem-fingx naaic, maaih deix benx Maa^li^yaa, maaih deix benx Maataa oc. Mbuo yietc zungv hnamv Yesu nyei. Mv baac maaih deix naaic mbuo jangx zuqc gorngv tin-dorngh guoqv naaic gengh jienv haic, mbuo qiemx zuqc haic. Mbuo gengh mangc jienv lorz tin-dorngh guoqv, hoqc gan longx Yesu oc, hoqc gan longx Ging-Sou nyei waac, hoqc gan longx Tin-Hungh, hoqc gan longx mbuo sienx nyei jauv oc. Weic zuqc Ging-Sou laengz nyei ngaengc waac bun mbuo duqv yietc liuz maengc. Ninh gorngv, doic jangx wuov ninh gorngv, mbuo ganh yaac norm muonz daaih naaiv mbuo daaih dongh jiex waac naaic, jienv gorngv mbuo hnangv nor haih duqv njoux nyungc. Ging-Sou nyei waac dau jienv mbuo gorngv, meih oix zuqc hnangv nor zoux, meih oix zuqc hnangv nor zoux, meih ziouc duqv yietc liuz maengc. Mv baac norm baav ziangh hoc mbuo nyei, mbuo hnamv nyei jauv naaic mbuo kungx mangc hnangv minc zinh nyei ziangh hoc mbuo hnamv nyei lorqc, dongh deix jauv naaiv. Mbuo yietc zungv daaih naaiv nyei mienh, mbuo mouz dauh mienh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh wuov, Tin-Hungh mbenc ziangx norm longx, longx haic nyei dorngx bun mbuo oc. Mbuo dauh dauh zungv zuov mingh nyei oc. Mv baac norm baav ziangh hoc mbuo kungx jangx zuqc gorngv mbuo mangc jienv minc zinh norm ziangh hoc fatv nyei, mangc jienv ndau wuov mbuo nyei zaux cau caaiv duqv zuqc nyei dorngx hnangv. Liuz mbuo mv jangx zuqc hnangv Maa^li^yaa nor mangc go nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo ziepc zuoqv sienx nyei ziangh hoc, mbuo yaac sienx daaih maaih ziex nyungc ndau wuov mienh mangc mbuo mv faaux mueic la'haaix zoux, ndau wuov bun mbuo maiv lamh kaux la'haaix. Mbuo ganh nyei muoz-doic yaac se zeiz, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo ganh nyei cien-ceqv naaic maaih deix ninh mbuo mv oix mbuo oc, mangc mbuo mv jiex. Mv fai weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo bangc mbuo mv zuqc nor maah. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo yaac zoqc deix doic mi'aqv nor maah. Hnyangx dongh ninh mbuo New Year party naaic, ninh mbuo maaih mienh camv nyei Iu mbuo Yesu mienh mingh party oc. Hnangv nor, yie zanc mbuo mv deix maaih camv dauh nyei mbuo mingh oc, mbuo guangc ninh mbuo mi'aqv. Zeiz nyei, mbuo zinh ndaangc mbuo Iu-Mienh nyei mbuo daaih gorngv mbuo nyei New Year, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo buatc mv deix jauv naaiv mv longc jienv oc. Mbuo guangc mv deix jauv liuz, ninh mbuo yaac buatc wuov mbuo zoux ga'naaiv ndau wuov nyei, mv caux ninh mbuo naaiv kungx gorngv New Year hnangv. Mv baac mbuo buatc bieqc mingh mbuo bieqc norm biauv nyei ziouc maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei sic mbuo mv oix. Hnangv naaic mbuo se daaih mv mingh. Hnangv mbuo zieqv duqv mbuo hnangv Maa^taa nor zieqv duqv dongh wuov longx nyei dorngx oc. Hnangv ninh mbuo mv oix mbuo. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hnamv mbuo, mv baac dongh mbuo zoux nyei sic naaic ninh mbuo leih ninh mbuo mi'aqv, mbuo mv oix ninh mbuo. Mbuo mangc yietc norm taaih, mbuo buatc fih hnangv nyei doqc jangx diuh gouv borqv jienv mingh oc. Doqc jangx diuh gouv borqv jienv mingh taux wuov Maa^taa caux Maa^li^yaa aengx caux Laa^saa^letv. Laa^saa^letv se ninh mbuo nyei nauz oc. Laa^saa^letv se wuov, hnangv gorngv daic mingh mienh maah oc. Tov zuiz. Laa^saa^letv naaic mbuo dauh dauh haiz jiex mv diuh gouv nyei. Laa^saa^letv, Maa^li^yaa nyei nauz, Maa^taa nyei nauz daic mingh biopv jienv. Lauh aqv, Yesu cingx daaih nqaang daaih heuc ninh mbuo wetv kuotv cuotv daaih liuz hnoi, heuc Laa^saa^letv nangh daaih oc. Heuc Laa^saa^letv nangh daaih liuz nyei ziangh hoc liuz, dongh deix wuov fienx naaic buangv ndau luonx zuonx nzengc, haaix dauh yaac buv naaic Yesu gengh henv haic. Yesu wuov heuc duqv janx-daic nangh naaic, haaix dauh yaac mingh lorz Yesu. Mienh camv nyei mingh lorz Yesu. Guangc jienv wuov ninh mbuo zoux sai mienh wuov deix oc, ninh mbuo Faa^li^si mienh wuov deix, mv mingh gan ninh mbuo Faa^li^si mienh njaaux nyei leiz oc, guangc ninh mbuo, mingh ei ninh mbuo oc, mingh lorz Yesu. Hnangv nor, daaih mienh qiex jiez oc. Daaih mienh qiex jiez nyei ziangh hoc ninh mbuo mingh lorz Yesu oc. Lorz Yesu mv daan lorz Yesu, lorz yiem Laa^saa^letv lorz daaih, lorz buatc ninh mbuo daaih heng fietv nqoi mingh naaiv, motc kaux. Deix hnangv, motc kaux. Daic mi'aqv. Ok, gorngv taux norm dorngx Laa^saa^letv zungv daic mi'aqv, nangh daaih ninh mbuo aengx mingh daix nzunc. Ninh mbuo nyei zeix hnangv nor, mbuo baamh mienh hnangv nor. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo daic yiem mbuo jiex leiz nyei jauv, mbuo banh nangh daaih oc. Mbuo daic mbuo nyei fiem-fingx mi'aqv, mbuo loz fiem-fingx mbuo daic mi'aqv, mbuo panh nangh daaih. Liuz zuqc hnoi mbuo benx da'nyeic seix maengc, hnangv Laa^saa^letv nor benx da'nyeic seix maengc, ga'hlen nyei mienh, yaac mangc mbuo mv faaux mueic, oix daaih komx kuc mbuo, daaih zoux doqc bun mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo mv deix mienh muoz-doic, mv gaengh maaih haaix dauh nduov duqv zuqc mienh nduov mangc piex, mangc aiv, mangc faix, weic laaix mbuo sienx buoqc zaangc jauv, weic laaix mbuo sienx Yesu jauv. Dongh wuov zinh ndaangc yiem Janx-Laauv deic-bung, Janx-Laauv mbuo zoux jienv hlo nyei ziangh hoc, mbuo haaix dauh sienx Yesu nor, dongh ndau wuov dauh baav guaa mienh deix maiv ปัญหา. Se gorngv haaix dauh maaih hmuangv doic longx deix deix nor, ปัญหา camv aqv. Yie mbuo duqv jiex. Liuz, mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo sienx mbuo lorz zien leiz nyei jauv naaiv mv zeiz wuov nyei hungh hec. Wuov, ih zanc naaiv benx bungx nqoi nyei deic-bung, mbuo mouz dauh maaih สิทธิ์ sienx Tin-Hungh, dauh wuov haih sienx duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv โดยเฉพาะ naaiv America deic-bung oc, freedom of religion oc, mbuo mouz dauh haaix dauh yaac haih sienx duqv Tin-Hungh. Mv baac maaih diuh norm deic-bung naaic, Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Wietc^naam deic-bung naaic, buv camv nyei, maaih ziex norm deic-bung naaic zoux mv duqv nyungc. Maaih nyei, maaih sienx nyei, mv baac ninh mbuo ganh gapv ninh mbuo ganh. Ninh mbuo ganh gapv ninh mbuo ganh, mv hingh jiex ninh mbuo aengx dorh hungh jaa tengx jienv gapv oc. Hnangv naaic mbuo maaih ziex dauh mbuo sienx Yesu nyei zunh doz mienh mingh taux wuov, liemh muangx nzuih mv nqoi oc, ga'nziex mv gorngv Tin-Hungh waac. Jiex jauv daaih sekv sekv nyei jiex. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo mv zeiz wuov nyei gorngv nziaauc hnangv. Weic zuqc mbuo loz-hnoi mbuo hnangv gorngv maaih mienh camv nyei, mienh gox mienh camv nyei, gorngv mbuo yiem faix nyei buoqc zaangc nyei jauv, mbuo buoqc zaangc daaih lauh haic aqv. Mbuo fu guangc jienv mbuo nyei fiou gienh zienh gengx sic nyei jauv mingh lorz Yesu, mingh lorz janx yangh njinh nyei mienv. Maaih mienh hnangv nor gorngv oc, maaih mienh camv nyei hnangv nor gorngv. Mv baac mbuo weic zuqc ninh mbuo mv hiuv oc, weic zuqc ninh mbuo mv longx zaah, weic zuqc ninh mbuo mv longx mangc, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zien-zien sienx Yesu naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, Yesu dongh haaix dauh, Yesu haih zoux cuotv haaix nyungc, Yesu haih tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc. Ninh mbuo mv zaah taux deix jauv. Ninh mbuo kungx gorngv taux gorngv, Ging-Sou yie yaac doqc mi'aqv lorqc. Ging-Sou yie yiem gorn doqc dorng dueiv mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, yie tov mbuo norm za'eix mbuo lorz yiemc Ging-Sou daaih mbuox ninh mbuo, dangc norm คำถาม bun jienv ninh mbuo. Liuz mangc gaax, nyungc maaih doqc liuz Ging-Sou nyungc wuov norm dorngx haaix nor wuov, haaix dauh haaix dauh haaix nor nor, mangc gaax ninh mbuo haaix nor wingc jauv oc, lorz jauv wingc mingh haaix oc. Wuov nzunc hnoi naaiv mangc maaih ninh mbuo wingc jauv, wingc jiex naaiv wingc jiex wuov nyei. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo guangc deix ziangh hoc daaih naaiv nor, ninh mbuo ga'nyiec nyei mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv oix sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh daaih yietc norm อาทิตย์ oix zuqc mingh zoux nzunc leiz-baaix, Wednesday gorngv zuqc mingh, yie oix zuqc mingh tengx mienh daux gaux la'haaix. Mbuo haiz naaiv mv zeiz mbuo guangc ziangh hoc oc. Naaiv benx mbuo jaaix nyei ziangh hoc. Ninh mbuo nor ninh mbuo funx jaaix, dorh norm ziangh hoc jaaix nyei ziangh hoc daaih naaiv guangc. Ninh mbuo mingh mbatc mbiauz, caux jienv doic, faaux haaix loz-nyaah, zoux ziex nyungc oc. Hnangv naaic wuov mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo naaic taux mbuo ganh, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen, yie ganh, yie gorngv ziangh duqv 60 yaac daic, 80 yie ganh yaac daic, yie ganh ziangh duqv 100 yie ganh yaac haih daic. Liuz cuotv liuz naaic mbuo mingh haaix oc? Mbuo zuqc dorh norm คำถาม dorh jangx deix คำถาม, biei norm คำถาม daaih naaic gaax, mbuo zuqc haaix nor zoux cingx daaih duqv njoux oc? Mbuo zuqc haaix nor zoux gan Tin-Hungh nyei za'eix mbuo cingx daaih duqv njoux? Mbuo zuqc mangc ziangx Ging-Sou nyei waac dau jienv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh oc. Liuz oix zuqc hnamv mbuo ganh nyei laangz zaangc gorx-youz hnangv hnamv mbuo ganh nor, hnamv mbuo ganh nyei jiu-baang doic hnangv hnamv mbuo ganh nor. Duqv dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh longc wuov, mbuo buatc naaiv maaih jaax-zinh nyei mv baac taux haa hingv maiv maaih jaax-zinh nyei ziangh hoc, dorh mbuo jaaix nyei ziangh hoc mingh longc diqc dorngx oc. Mbuo jaaix nyei ziangh hoc mbuo horpc zuqc daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo jaaix nyei ziangh hoc mbuo horpc, mbuo naaic deix คำถาม camv nyei, naaic gaax mbuo leih norm, mbuo nyei buonv-sin leih norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo mingh haaix? Mbuo hnangv nor haih duqv njoux? Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, butv-zoih mienh aah! Butv-zoih mienh aah! Mbuo nyei ga'naaiv maaih nyei jaa-dingh yietc zungv hitv hmuangx oix benx haaix dauh nyei orqc? Taux hnoi mbuo nzauh. Ndau wuov, tov zuqv deix zuqc noic waac bun mbuo mienh muoz-doic oc. Mbuo mouz dauh mienh mbuo oix hnangv dongh ih zanc gan mv deix biei laanh mienh nor fai? Maaih dauh naaic liuz, hiuv liuz, mv oix zoux, lorz jauv lenz-lenz mingh mi'aqv, biaux mi'aqv. Mv dauh ndortv mi'aqv, yietc zungv ndortv mi'aqv. Aengx da'nyeic dauh, mbuo mouz dauh mienh zipv Tin-Hungh jiex leiz, sienx Yesu benx ninh nyei naamh nyouz, gan ninh nyei mienh, bun mbuo sienx ninh nyei mienh jaa tipv mbuo nyei sienx fim, jaa wuov longc mbuo nyei ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, aengx jaa longc mbuo nyei ziangh hoc laanh hnamv laanh, jaa longc mbuo nyei ziangh hoc mingh tengx mienh, jaa longc mbuo nyei ziangh hoc baengx mingh orn mienh nyei hnyouv, jaa longc mbuo nyei cong-mengh tengx mienh, longc mbuo nyei qaqv mingh tengx mienh. Naaiv benx mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz da'nyeic dauh, da'faam dauh, mbuo mv horpc zuqc hnangv dauh goux loh nyei mienh fai? Ninh goux loh nyei mienh, ninh haiz liuz zien leiz, ziangh biauv mienh sienx Tin-Hungh lorz Yesu oc. Da'feix dauh benx Maa^li^yaa, zipv liuz Yesu nyei kuv fienx taux ziangh hoc, ninh gengh hnamv haic oc, gengh hnamv haic Yesu, dorh youh nzaaux zaux la'haic, buov njiec Yesu nyei zaux ga'hlen mingh nzaaux zaux, tengx Yesu nzaaux zaux, longc ninh ganh nyei mba'biei tengx Yesu sortv zaux. Mienh muoz-doic, Yesu se benx yietc dauh dongh mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen zieqv mv duqv nyei mienh, mv baac Maa^li^yaa zieqv duqv longx haic, hiuv duqv longx haic. Hnangv naaic Maa^li^yaa longc ninh nyei mba'biei, longc ninh nyei youh tengx Yesu nzaaux zaux, longc ninh nyei mba'biei sortv. Mienh muoz-doic, mbuo nyei biei ndongc naaic nzueic, mienh tengx dauh sortv zaux fai? Weic zuqc Maa^li^yaa gengh zieqv duqv Yesu, gengh hiuv duqv Yesu nyei wuov jaaix haic nyei dauh bung oc. Hnangv naaic Maa^li^yaa cingx daaih ziepc zuoqv hnyouv. Yu^ndaa gorngv, meih deix nyaanh naaiv, meih deix youh naaiv maaic daaih duqv nyaanh camv haic. Mv baac Maa^li^yaa mv funx deix jaaix. Maa^li^yaa mba'biei ndaauv nyei, nzueic nyei. Maa^li^yaa mv funx, ninh dorh mingh fongc horc. Mienh muoz-doic, mbuo maaih nyei, dongh mbuo haih fongc horc bun Tin-Hungh wuov deix, fongc horc mbuo maah, fongc horc mbuo nyei buonv-sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei, dongh mbuo funx jaaix wuov deix bun Tin-Hungh oc. Mbuo laengz zingh ih hnoi bun mbuo nzuonx nziouv nyei, ganh mv nangc nziouv lorqc, baac la'nzuqc leiz-baaix oc. Se gorngv naaiv hnoi yie fih hnangv gorngv Ging-Sou nor, gaav daaih mbuo gauh hneiv deix, mv baac weic zuqc nzuonx nziouv oc. Laengz zingh.